เอาโดนอีโคนะตายโอ้แล้วได้ด้วย If Genji wants to come out here swinging, go really balls to the wall with their aggression, that's something that they were not able to contend with when they were playing against Paper Rex. That's right. But we are starting on the defensive side, at least for global. So some standard positioning so far. SK Rossi already opening things up. Yep, nice kill, taking down Meteor, and that's that aggression dealt with. Nice quick stop to it. Meanwhile, the rest of the team creeping over towards เอาเรื่องหนุ่มอินเดียของเรา the archway here. SK Rossi rather quickly as TS creeps his way forward. Texture is the only one here, so that's going to be crucial information. Already gets the dink onto one, nearly sets up for the kill on the TS as well, survives with just 10 HP. He's going to swing around towards Secret, doesn't spot one yet. Trade. Kick coming in, everyone on their way. No. เขารู้จ้ะ Trying to get himself up into the smoke. เขาได้ยินเสียงจ้ะแต่ทำอะไรไม่ได้จ้ะ โอ้ลอสซี่เยี่ยลอสซี่แม่งตึงว่ะแต่ไม่ทันแล้วครับอุ้ยเยี่ยเกือบแล้วครับเยี่ยลอสซี่แม่นว่ะเป้งเลยฮะเอาเรื่องไม่พี่บูธเหรอThat guy's not going to be too happy about losing that first jet duel. I think he's going to come back with blood on his hands. On to the next, though, of course. I mean, it's just the way that you actually waterfall and collapse onto it. I think was so crucial that Texture took off at least one pick, and he did. Of course, with Goddead, with that flash, was pretty amazing, but still, the numbers will prevail. See, spending down for the most part here. Is GE a Marshall in the hands of SK Rossi as he continues to be postured up now at A. Shifting position, trying to see if they're going to creep their way over towards that site again, but for now, widely avoiding him. Yeah, you don't want to rejiggle that one. เมื่อวานมันทีเด็ดไงก็เลยเอาซะหน่อยวันนี้ไม่มีทีเด็ดเลยเฮ้ยชนะอีโคเอาแล้ว Nicely done there. Pretty much all these players. Ooh, she get that sheriff in there. กินอะไรดีวะไอ้เฮ้ย dangerous Mun yet. เอาจริงก็เบื่ออาหารแล้วนะเบื่อแล้วนะไอ้เหี้ยกินเดิมๆทุกวัน But Meteor is ready for it. Scopes it, instantly finds the kill, and suddenly Genji are in a very good position to seal away this eco round. Mun yet will go ahead, shut one down, and Sylvan pushes off the back of the fragment. Actually pushes through. Once to be able to recover that weapon. Once พี่กินข้าวเนื้อคั่ว3 รสอาทิตย์เดียวเนื้อคั่ว3 รสประมาณ3 วันแล้วก็แหนมหมูทอดอีก2 วันกินอยู่เงี้ยประมาณเฉลี่ยอาทิตย์นึง They don't have armor. Any shot will do the trick. So Rossi, as long as he's crisp, he's good. Need to make sure that he can't isolate these fights here. A little bit of a wider swing for him. Silva taking a couple shots, both of them down low, but the flash is going to be good. Goddead will have the finish, and Genji managed to turn their tide around. And that's how you want to play this. The Thrifties are still so good. Rounds which are kind of yours to lose. Genji still has what it takes, just because of how sharp, how smart they are. Meteor knows exactly where to look, exactly where a เอาโดนนี่โดนทิปตี้เหรอ Not just him as well. I mean, the way the first pick went. อ้าว GE เถอะมาได้แค่นี้แหละวะ See what he was going for, but it was just way too difficult to take on 3 opponents by yourself. Yeah, and that's แม็กระเบส a brutal start now. Back to classics. ไม่เอาข้าวดิกูจะกินถ้ากินแม็กหรือ KFC เนี่ยพี่จะกินเบอร์เกอร์ไก่แม็กเบอร์เกอร์ไก่ KFC ก็อร่อยคิดจะบ็อกอะไรนะชีสเบอร์เกอร์ And at this point, kind of just swing out. DS will go ahead, pick up 2 in the round. That's already that cosmic divide as well as the null command online here for Genji. I don't know if I'm a fan of that one. เชียร์เจนจีดิไทยแลนด์จะได้มีสิทธิ์เข้ารอบ Really tough round to work against, especially with the fact that you only have classics. But you would have hoped that maybe at least Global held some off-angle positions, one and done, rather than just everyone peeking mid and all against the rifles. ส่วนตัวพี่นะไม่ได้หวังให้ทารอนเข้ารอบครับหวังให้เขาชนะทั้งหมดที่เหลือและที่เหลือจะเป็นอะไรจะเกิดอะไรขึ้นค่อยว่ากัน Flash over the top, not going to spot anything. Double flash. Just to go ahead and try to clear out main. Oh, does get the connection. A lot of shots through the corner of the wall.
Sylvan going to be knocked down to 32, and obviously as the ต่างอะไรจะเข้ารอบ heal. Now no command going to be popped. Rossi unable to dash out of here. Has to just go ahead and pull ไม่ back. ต่างได้ไงต่างดิ Timing. The Nebula gets popped. ต้องไปนั่งลุ้นให้เครื่องเริ่มแต่กูขอแค่ชนะ Pull him into the center. Bazzi able to shut มึ down งก็มานั่ง Goddamn คิด for the ตาราง moment. คะแนน Rossi ทำไม finds จะไม่ one ต่าง more shot. Sylvan going to be taken out of the fight. เนี่ย Fight. Just go ahead and try to cut off. ต่างกันเยอะแยะ Position. He spams through. That's Rossi dead dugout. The res in the meantime comes in, but oh, what a transition, Aaron. ได้พิสูจน์ว่าชุดนี้ยังไปต่อได้ไม่ได้แล้วต้องมีเปลี่ยนเหี้ยอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วชุดเนี้ยย่ำแย่เกิน A little bit close, but thankfully Aaron was there to get the spray. And this is one of those rounds where you really have big information to work off of. You can see that Gen G were trying to set up a bit of that split push, but really with that กูอยากให้ทีมไทยเข้ารอบมึงไม่สนอยู่แล้วเพราะมึงขายชาติ Rossi was able to find one more pick, and Global were just able to come back in for that kind of sight contest. มีคุยเลยไหม 2 in the buys. Somewhat similar. The กูเนี่ย econ ตัวคอร์รัปชันเลย a little เหี้ย bit more in Gen G's favor at the moment, but that operator still held. Rossi is still somebody that needs to be feared. Granted, he is in the opposite side of the map for now. เพลงชาติกูยังร้องไม่เป็นเลยเพราะกูขายชาติ Drafting up over the top, drops down, and Texture is there, ready to receive. กูร้องเป็นแต่ Takes him out, ผ้าเหลือง finds เครื่อง the สี second, กา gets away from the flash just in case it hits, and now they get the haunt reveal on the 2. Spam through the wall, just trying to get it. King knocked down to 83, but Texture unable to find a third in the round. Aaron will take out TS. Spike now just about being brought into A, and King trying to get the timing around the back towards spawn, but ends up getting peeked and taken down, and Monyet will have the finish once again. Denied the spike plant, so that extra money not going to be found for Gen G. Global once again establish the lead. And it's going to be จังหวะตกหลุม a loss ตก that's felt เอ้ย by Gen G จังหวะ at ต least, กหลุม but รัก I mean, ได้อยู่ it's ครับ the same พอ sort of execute ก็ยังร้อง almost, ได้ just อ a ยู่ little bit faster, and if anything, Global were มัน already ดู prepared เหมือน for ว่า Rossi โลก and หมุน King ช้า have ล been ง on the กว่า other side เดิ of the ม map, but ท่อน was นี้ just arriving ท่อน on นี้นะ time. ที่ติด Everyone ก็ยังได้ already อยู่ยัง knew ได้อยู่ what they ลอ had ง to ลอง do, ลองรีเช็คดู especially on this site, so it's just kind of slim pickings and ยังได้อยู่ come down one by one. Nicely done. A bold push out of that smoke from Texture. Could have been met with death, but ends up coming away with 2 kills and very much keeps him in the round. Looks like GE looking to up the pace ท่อน again. นี้ดีๆเดี๋ยวนะร้อง Challenge here in mid, but they will go ahead and นี่ back กูต้องลง away ลึกขนาด before นั้นเลยเหรอ they get in too deep. สักตัวแหละ Well, มันต้องมีสักตัวแหละที่ร้อง here. ไม่ต้องสนหรอก Shots through the door. We're looking for it. Pop flash over the top. Goddead able to break contact. Swings away in the meantime. Texture picked over by Art. That site anchor gone. A site completely left open now. Yeah, your utilities rendered useless, and at the same time, Global's just ไอ้เหี้ยนี่ไอ้สวะนี่ถามเพลงหรืออะไรที่ได้โอ้โห this B link area. มึงนี่แม่งสวะชั้นต่ำที่สุด Anticipating a ไอ้ push, เหี้ย but it would not work well for Global. The timing. ไอ้เหี้ยนี่ก็บอกคนก็ได้พี่ Yeah, I mean, it's beautifully done. See it all the time with Sova Darts. Why not the Haunt? Pulls the attention. The headshot comes through. Still the man advantage is here. And oh, Rossi. Does he get timing? He hears the dog, and TS just continues to swing out. Finds him. The up now on the ground. A site completely opened up. ไอ้ฟ็อกทำเก่งจะตบทีมบูมในพรีเมียร์ที่ไหนได้ลืมเอ็นโลเหมือนกันแต่ต่างตรงที่บัตแชมป์นาดมืด 30 seconds left. That leaves. เรียกว่าโง่เหมือนกันดีกว่าครับโง่เหมือนกัน It's gonna be tough because แต่ไอ้บัต you ใช้ already have power the site, อ่ะ you already have the ไอ้เหี้ยนี่ positions คอร์รัปชันข covered, องจริง angles held, and if anything, Sylvan just falls back, gets more information, buys enough time for his team to ไอ้ set เหี้ย up. นี่แม่ง They ไป already แบ have บ this crossfire. ไปยึด It's มา only จาก seen one, so they don't necessarily ดาบ know ไป that ยึด both มาจาก players are น้อง approaching อะไรอ from ย่างเงี้ย this angle. That's why they're ใช้ still พลัง watching อำนาจ back over ที่ towards มีเนี่ย Flowers. Good for the season back sight. Godjet does get tagged by it. They are running out of time. It looks like the call might be made to just go ahead and save as they continue to back away over towards mid. The money still a little wishy-washy. They have enough for the buy going into the next round, but want to be able to ถ้า hold มัน on ล to ง the กลาง weapons เมือง they อย่า have. เลือกมันเลยมันใช้อำนาจเละนะ So they'll have toบอกเลย concede this one and allow Gen G to tie things up at 3-3. Might as well. 3-3, not so bad. We definitely want to. Okay. Still a little trade. Given TS his money, you don't mind that at all. Yeah. Looks like Kingแต่ though. หลังหน้า He swapped over to the เขาไม่ได้ operator, เล่น so they're going to look to put this in the hands of แต่ B here on the แต่ก็ attack. พี่ The other side. พี่ก็คงไม่ได้เล่นแล้วล่ะ มันแข่งอีกทีเมื่อไหร่อะเพราะว่ามันต้องเอาชุดคือไอ้เขาเรียกอะไรพรีเมียร์ที่มันสร้างกันขึ้นมาเนี่ยมันอยากแข่งชุดเดิมฮะมันอยากแข่งชุดเดิมมันอยากแข่งชุดเดิมก็คือชุดที่มันไปเบอร์ลินด้วยกันพี่เมื่อวานพี่แค่ไปแทนมันเฉยๆ And that's kind of where GE
wanted to fight them, I ก็ไม่อยู่ think, พี่ but เลยต้องไปแทน maybe ก็คือพรุ่งนี้ not ใช่ไหม lead those duels with your Killjoy because you have that much utility. ซึ่งพรุ่งนี้ก็มีปัญหาอีก I mean, they do, but the thing is, they actually just ตรง play ที่ว่า Dexter like a จอห์น fool. โอเซน They say, you know what, he's been playing หรือ contact off of this turret over by Art. ไอ้พวกทีม AA พวกทีมมิดพวกฟูเซนอ่ะพวกที่ทีมแข่งอ่ะอาจจะติดซ้อมอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ไลน์อัพจะเป็นยังไง You can see though Texture changing up his position, not wanting to do that again. Instead, it's going to be Bazzi trying to hold things down, but minor attention over towards B, just scouting out the area as Meteor gets swung into a wider position so he can stare 1 down. วีคเล่นได้2 ครั้งเมื่อวานเล่นไป2 ตาเท่ากับพรุ่งนี้เล่นไม่ได้แล้วพี่อ้าวนี่ไงอันนี้คนที่แบบว่ารู้จริงนี่หว่า Not quite looking for the opening pick. เล่นไม่ได้แล้วนี่ but ไอ้นั่นว่า Global are positioned as well. They don't want to give that up. If anything, SK Rossi actually has the angle up towards A main if anyone decides to push. จบงั้นเล่นไม่ได้ครับวันที่ 1 นี้ Fake there on that smoke, and TS he still swings right out into it. Probably not anticipating that Rossi. เฮ้ย GE แม่งหลอกเด็กจัดหลอกต้มตุ๋นจัดอ่ะ Texture swings off of it, but not fast มัน enough. จะเอาแล้วมันจะเอาเกาหลีแล้ว Now they all rotate back around towards A main. They know Rossi is here. It could just be. I mean, this comes down to a feel of game ไอ้นิก sense. เมื่อคืนที่เสียไปตอนนี้ยังไม่ตื่นเลยมั้ง ตื่นแล้วน้อง And Rossi's ตื่น the only แล้ว one here with the operator so far. His tailwind's gone. They know they can overwhelm it. Well, they have Why the not go for it? Okay, all right. I mean, Ooh, Rossi Rossi. still ไอ้ looking เหี้ย to hold the door. Rossi แม่ง Gets ได้ his เรื่อง ass นะเว้ย back. Cosmic Divide now going to be coming up. Rossi เป็น Trying to อินเดีย hold ที่ their เก่ง access. เฮ้ยดูดิ Flash goes through. They're โอ้ still โห pushing. เล็งนะน่ะ Stabilize to find that second shot. เล็งตรงนะน่ะ Invested. แต่แบบลั่นปืนไม่ทัน Crucial misfire here from the เฮ้ย side of เก่ง Global. ว่ะ Aaron over on Rossi the B site, using that null command to stop the advance while they storm their way into A. Lock ใช้ได้ them over, ใช้ได้ will still help Rossi flush them out. But now the divide is gone. Alright, so if anything, we know they're all on the other side of this wall, all on the other side of A main. That's where you have to focus your utility on. Oh, the blind shot through. Just going to try to kill a defender. Why? Meteor gets the Whoa! knife. He swaps to the shorty. Finds No way. Aaron. Looking for a little bit Ooh. more, but the knife is not going to get it done. The Bazzi will find him, but then it's 2 players left standing. Gen G once more take the lead off the back of a highlight reel play. Just เมื่อ another กี้ไอ้นัดที่ 2 เกือบได้ฆ่านั่นน่ะ blind ถ้า shot มันไป through the ใกล้กว่า smoke. นี้มันได้เป่าตายนั่นน่ะ And if you're global, you have the numbers in that scenario. You have the information, สุ but ดยอดนะ the fight just didn't go your way. เฮ้ยนี่ยังไม่ได้สั่งอะไรเลย Suspended the Killjoy คือ lockdown just to push กู them นั่ง all มา the นาน way แล้วนะ back. ขอ But when สั่ came งก่อน down ได้ to ปะ these duels, you just couldn't deal against this Meteor. ข้าวเนื้อคั่ว3 รสไหมเหมือนเดิม Meteor, Style. quick decision making, no scope accuracy, and the shorty Almost gets a it knife. done. Yeah, I mean he was going for it. I don't think he would have been able to get it, but either way, some flashy stuff to keep them in that round and shut down multiple players. They're trying to take main control. That's going to force out a timeout now as Global allow that lead to slip out of their hands. Eraser clearly not fully happy with what he's seeing. Things still being played close, but probably just wants to get in there, shore up some of the decision making, and reinforce the reads here from Aaron a little bit, clean things up in that regard. Yeah, because it's not just like the reads or the positioning as well. I think it's a lot of these plays where, first of all, you have the information in that round. You know that this is where you want to take the fight, but when you push into it, that's just where those tiny micro plays, micro mistakes happen. And at the same time, if we're talking about just overall arcing strategy, we've been seeing how aggressive Texture can be. It's a very different style as to how DRX's Buzz plays, for example, and I think there are some slight positioning adjustments that they want to make here. On the other hand, though, I mean, it is a save round after all, so we're going to be playing the long game this time. Yep. Just the Nightfall at the end of that. A lot used in that round, but Rossi could be a major turning point. It's the flash. They were going to get that sound alert. วันนี้ไม่น่ามีอะไรตึงๆครับน่าจะ 2-0 ได้เล่นเกมเร็ว วันนี้ต่อด้วยอัลเบียนนะยาวๆไปเดิม It is one of those things, right, Achilles? ใครที่อยากร่วมจอยปาร์ตี้นะฮะเมื่อคืนมีปาร์ตี้ไปได้ผลได้กำไรคนละ 700,000 ถ้าไม่ตายนะได้เยอะกว่านี้อีกมีคนตายก็เลยแบบว่าต้องรีเกียร์ให้เขาคนตายไป2 ล้าน Okay, Rossi though still gets in, finds TS, and that's going to be that defensive cover now taken away. Still, of course, do have King, but limited setup. Wall just a block off B main. Oh, Aaron. Creep coming through. He's expecting that link, but turns his sights over, and he will take a shot, but Aaron not fast enough on the trigger with that frenzy. Ends up falling. Brings us now into a 4v4. The Blades
Still at the ready, but not anticipating this push out here at Heaven. Meteor finds one, now Texture gone. Things looking better and better here for Gen G to be able to close the round. Need to see big things now from Rossi. There's going to be one, 3 more to go. Spike ticking away, time dwindling. Rossi, does he try to jump up the top? No, he can't. Actually doesn't have the updraft. The plays with it, finally finds another. Looks to at least take some guns out of their hands, but in the end, will run out of knives. Wants to try to go down to the spike, but Sylvan will get the finishing shot. Everyone dead on the floor, but Gen G will stretch the lead by 2. And not only that, I mean, it's like an additional ult point for Sylvan as well. It's a good attempt from SK Rossi, but when it comes down to it, you just didn't have enough utility in your belt. You didn't have the updraft, you didn't have the angles. ได้เล่นกับเต้ยไหมไปเล่นมารอบหนึ่ง They knew which site to press onto. They knew which angles to hold. I mean, this is exactly why they positioned themselves on top of Heaven. All right. Here's a round that we anticipate this timeout is going to be the most valuable, most tuned for now that they have weapons back into their hands. Nightfall still. บางเล่นมือซ้ายเหรอ Try to shut down one of ใช่ these. เหรอไม่แน่ใจ Yeah. ผลกระแสมีจันทร์ถึงศุกร์ครับผมเสาร์อาทิตย์ไม่มี Don't mind it too much. เหี้ยแล้วโหนกระแสมันหยุดเสาร์อาทิตย์ Setting up for แล้วคดีเขาไปถึงไหนตอนไหนแล้วนี่ There was that prowler. หรือว่าสำนักงานพวกดำเนินการคดีอะไรอย่างงี้ก็หยุดด้วย Oh boy. Push out. I mean, Bazzi's gone. Nobody's able to counter swing. TS now gets the reload off. Seems like he's anticipating ตายแล้วมึง some ไอ more ทีเอส aggression, เอ้ย but he's not expecting it from this angle. Still turns, puts quite a bit down onto Texture. The health remaining is Meteor now. The site's taken. Gen G เชี่ยแม่งโคตรเบสอะ multiple angles. แม่งโคตรเบสอะแบบมาล่อให้เพื่อนโอ้เรียบร้อย He knows exactly อ๋อ where the counter swing. Starting to โอ้ come out. Gets the timing perfectly as well as the headshot. ไม่เอาสักตัวละเพื่อน Dead, the up again lost. Ui. Blades from Meteor continuing to find value. Another kill. Weapon upgraded. With just 2 members left, can they do anything? Aaron says yes. It's a headshot on the Ui. mark, finds a second. Ayalin Dugout now here. cleared out. The last 2 players going to be in backside, and they're very well aware of this. He goes in a little bit deep, though. It doesn't cut off their access. As Texture taken down, and then Aaron gets missed. What a play วะ Util in hand. Sylvan scoops the last 2 kills, and Gen G. แล้วหันซ้าย2คนคือ This is one of the more slightly chaotic rounds, Achilles. We start things off with a bit of, I don't know, like aggression towards a main, if anything. You start to explore it, you start to challenge TS, and maybe it worked out for a ถ้าอยู่ second. รอบู This มอ่าน is exactly why Gen G decided to send the other squad all the way through Art, because that is exactly where the gap was in GE's map control. And off of that, they compromise, they infiltrate the A site, and they were able to just spread across. ไม่ของเคลียร์ขวาแต่ไม่ขาดไอ้เหี้ย That fragment not going deep enough. คือมึงไม่รู้เหรอวะว่ามันไม่ขาดอ่ะมันปาไปมันปาฟิลทั้งคู่อ่ะมันต้องเห็นสิ่งที่มันปาไปนะเว้ยกูถามจริง tucked away behind it. Here. G again playing it safe. I mean, look at how they're trying to suss out information from global. Has to push forward. Prowler does connect on a Meteor, just has to wait. Then the Cloudburst continues to play aggressively. Bursting out towards Link. Now they can turn their sights and eventually push down into B. อันนี้พฤติกรรมไม่ดีนะนินทาเพื่อนร่วมงาน I'm curious about Monyen holding this แล้วมึง angle. ทำอะไรเนี่ยทำไมมึงถึงโดนแบนเนี่ยมึงใคร Rossi though, he'll be the one to do เซอร์ it. นัมเบอร์ Takes his 33 head off, and that's going to be a rifle now recovered. Oh! The second shot, Meteor Okay, that's struck the- down. yeah. The push out, quite fast enough with a quick scope, but still, Rossi putting them right back into a very winnable position now with a 4v2. The Nightfall at the ready as well if they decide to commit it, and I think they might. And it's just good อ๋อ information for Gen G. ยิ They ง know ไม่เสร็จ exactly เอ้ย which อันติ angle เลยเหรอ But it's so important for Global to push together at the same time. They eliminated one angle now. Both end up avoiding. โอ้แพ้ Very well aware of ทำไมวันบายวันหมดเลย Seas goes out to try to catch him. Ôi. They're looking to flush him out of Ôi, the ôi, spot. ôi, Oh, it's a ôi, ôi, risky push. แล้วเหลือเพื่อนนิวเจน Back down, เหลือเพื่อนนิวเจนครับ the two of them. Can they get anything done? โอ้โห Swing เพื่อนนิว out. เจน Aaron will have it. ซินแวน Diffuse over to Bazzi, at least for the half hold. He'll pass it to Aaron to get one away from the null command, and GE will pull เพื่อน off นิวเจน an ฮะ opportunity to thrifty win to bring them within 2. แม่งล่อแม่งมี2ตัวมันเอาตรงกลางไอ้เหี้ย
You took a thrifty คือ against เอาสัก us ตัว on ก็ the ได้ second round. We're คน gonna ละ do it พอร์ต back เลย to โดน you. ทิปตี้ And that's how Global plays, especially when you have these Jets. มี2ตัวมันยิงตรงกลาง Desk Achilles. These two players are the ones to look out for. SK Rossi and Meteor right now, but this round, it's just the way that the map has been divided, the way that Gen G tends to stick together, tends to play a little bit more slow just to be คุยภาษาอังกฤษ careful กันนะที how นี้ they want to approach the site. This มี leaves หลายชาติมาก front side of Belong a little bit exposed. มีอิน SK เดีย Rossi มีเกาหลี knows how to exploit that. ไอเยลินนี่มาจากไหนไม่รู้แต่แถวๆยุโรปเป็น A Comms, Aaron counting them หลาก down, หลายครับหลากหลายเชื้อชาติ continuing to just keep level heads, play together. And it's worth noting, I just took a Play glance together, back. exactly. First Canada. time that he's playing KO in his career. What This did is it? not something that we have seen. I was curious about it because we typically do see him on, the Sentinel role, smokes. He has played Raze in the past, but we have not seen him pick up this KO until today. And I think that can be seen a little bit. Again, you go back to that fragment not cutting off that secret access onto the A เรียกว่าเลิก site. ยิงไม่ถู There's ก still some things that aren't สมาธิยังไม่ fully ได้ trained สมาธิยัง in, ไม่ได้ muscle memory That's right. with this character. But so far, I mean, good lord, they wrote a novel. I wasn't even looking at the screen for a second. ไม่น่ามีใครเล่นมือซ้าย There's นะ some ตัวนี้ things to be tuned up, but Aaron still เราดูมา trying หลาย to อาทิตย์ be แล้วยังไม่เจอคน very มือ much ซ้าย the leader and keep หรือว่าเราไม่สังเกต everybody with their Yes. heads focused in this game. And that's what he's here for. I mean, utility-wise, maybe the impact isn't quite there yet. You mentioned that missed fragment, but he has those, the leadership skills. I mean, knowing to push together as team, play together off that retake. Now, I mean, Gen G trying, actually similar approach, still bunched up together, still just trying to get information that Global isn't giving them. Snipe widely ignored though. They don't have this operator in position. Fragment now going out. Aaron will sound the alarm like, yeah, they're coming to be. At long last, they've been straying away from it, which is surprising. Oh, but now SK Rossi going to be taken down as he tries to get an angle. Meteor haunt revealed. Gets knocked down to 74 though as he gets tucked away over towards back hall, but as he re-pushes out, Aaron with the spray went to find him. Now Goddad's taken out. ขอบคุณซับสไครต์ครับ5 เดือน Back hall for now. Imagine the call. Spike isn't planted yet, guys. We don't have to do too much. Here. Meanwhile, Gen G waiting for that peak. Here, it's so difficult to try to get yourself into position where the spike can go down. Sylvan sending out the flash. King pushes off the back of it. He manages to find a second. That could be enough to try to get the back in, and now Texture gone as well. Suddenly, it's all on Bazzi. What a turnaround this has been, and King just... I think he might have seen the gun barrel, but either way, Rossi. เล่นคนเดียวได้นะเอาเบียนเล่นได้ครับ they're not rotating yet, which is the surprising thing. Creeping into water. He's not watching for it. Finds one. There's the push out. Sylvan will be able to trade it instantly, but Spike is planted. 8 เต่าแล้วครับ GE, I would say they have the site, but they completely evacuated it. No fragment. Nanoswarms it down. See how they decide 8 to เต่า pilot this one for the rest of ขอบ the คุณ round. ครับกิ๊ก55 8 เดือน One ครับผม star. ครับผม Sylvan does have blinds. So does Goddad. ไว้ว่าเดี๋ยวหาแบบคมๆมาแล้วก็เดี๋ยวมาแบบ They know that one มัน is บอกแต้ม going ช่อง to be เอาแล้ว holding กันนะ somewhat close. เออ Which is well going to be suppressed. แต่ไม่ใช่แบบทุกวี่ทุกวันนะ ต้องเกิดจากการที่แบบ Gets the spike diffuser มัน as จ well. งมั่นใจแล้วแบบ Look at Zarin Monyet. gets knocked down to โบ๊ะบ้าเลย 14. Monyet now on that แล้วก็ flank ย้าย angle. Now over by Art. Just waiting for them to push back across. And no, third shot is the charm. เอาแล้ว Gets TS in the end. Meteor get taken down. And GE will go ahead เฮ้ย and maintain the เชี่ย pistol win เดี๋ยวตาย rate. ห่า Both of เลย them now going their way here on Pearl. So far, so good. But still, a little bit curious, right, Achilles? I mean, we were expecting that rotation for the longest time. They were just waiting for the tap to confirm it. Maybe they were second-guessing themselves, but this allowed for Global to sneak behind. This allowed for Global ไอ้พวกที่เอาความอคติอะ get the spike planted. เข้าไปอยู่ในการวิเคราะห์ And also sing some songs. ชิบหายหมดอะ Holding it all the way from A main. ไอ้เหี้ยมันสวนฟูเต็ม That's พ่อ done. มึง Now ดิ it's all about avoiding Yeah. tragedy like we saw in Yeah, the firstส่วนเข้าหน้า half. TS looking to get himself into an aggressive position, and this time the Sheriff is not going to do the trick for him. The shot goes wide. Texture shuts him down, and that's a man advantage right off the rip here for GE. King looking to hold close dash in. He is noted. King trying to use the smoke against him, and he will get some good damage down on the Rossi. But now Sylvan to be forced out into the open. เอาโดนอีโคนะ Nasty damage. ก็เฮียละ Knocked down the ฝัน 19. เลยไอ้สัตว์โดนอีโคอะ Over here. ตาย He's coming โอ้ through. โอ้ Grab อู้ the pocket. Meteor. Spike They planted. no scope headshot. Oi, what a there fat off the man, what a mark. fat. Just moments Got before dead. death. Well, at least put another weapon ไว on มอน the โดน board หัว here. วะ
God that can get anything else, but he cannot. Maniat good for it with a third. That now brings us up to parity, 7-7 across the board. Not the cleanest of rounds, but at least we see that Global does have what it takes to, you know, deny those second round thrifties. They managed to secure that lead, even out the board. And it's a lot of these rounds where, you know, I fix what ain't broken. ไหนขอดูดิวันนี้มีบอลเหรอ fire some angles and corners. เดี๋ยวบูมให้ทีเด็ดอันนึงวะล่ะ But this is where things get tricky because we know how how strong Genji can be. They กูนี่ have โคตร those เด็ดอะ rifles in their hands now. กูนี่โคตรเด็ดอะ I think they're gonna push out an aim. ฟอร์มลิเวอร์พูลมาแรง3 นัดต่อเนื่อง Texture wants to re-aggress. He does have a bulldog, but looks like he's just going แต่ to be sat back. แต่ใน3 นัดเนี่ยลิเวอร์พูลเสียตลอด Fairly far back right there on the corner. ในทางกลับกันท็อตแนมก็ยิงตลอด Does swing out. ไปที่ท็อตแนมครับไปง่าย That's a very long angle for King to be watching. No one playing up close here at Link. I mean, the thing about playing positions like these is if you can surprise your opponent, you take one of them. You get further information. Everyone has to rotate on time. You have to do it fast. Push coming in. King able to stabilize. Finds one. And oh, Aaron dies to the bite. An odd jerking motion there from his body as it hit the floor. ๆเดี๋ยววันนี้กูสตรีมอยู่ยันท็อตแนมเตะอะ Trying to read this one. ไอ้คุย 2 before getting taken out. So ปากดีเดี๋ยวมึงรอดูเลยเดี๋ยวกูเปิดแต้มช่องให้มึงทายด้วย Let this slip away from them. Yeah, I like that. See, this is the Genji that we want to see. More map control. We have a bit of aggression towards A main. We managed to take one player out. As soon as G rotates over, we know where they're headed. And at the same time, King is able to delay them. That snake bite timing was so crucial, and he put it down just at the right time. And as soon as Global tried to flood in through connector, I mean, all you have to do is spray. มันแอนฟิลนะพี่ไอ้เหี้ยเด็กแมนยูก็พูดอย่างนี้แหละโอแทฟฟอร์ดคุยเหี้ยไม่เกี่ยวหรอกอยู่ที่ตีน It's unescorted. Nothing to play with it. Just a dry swing into death. 2 players now gone on the B site, widely broken open. God arriving now to try to turn this around, but does eat a flash. Another one now has to back over towards the link. Falling back. Anticipating this. Nade again. ลงละครแห่งความฝันมันถึงได้ว่าฉายาว่าลงละครวะมันเป็นอะไรมาก่อนวะลงละครคืออะไรวะ Much needed reply, not dropping any weapons in that round. It's an interesting approach from Genji, a bold one if anything, but the Drying Peaks just did not work out. I mean, you see those Stars plays now. You see that Meteor wanted to go on the offensive. But that said, Global was just prepared for it. At the same time, we have Texture coming in from behind as well. Just a flawless round for Global. ไม่มีสาระเลยอ่ะมีแต่ลงลิเก It's going to be that hero rifle sheriff. คือสาระอยู่ไหน To try to turn this around and get them back into a leading position. อันนี้ดูมีสาระมากกว่าใครๆก็อยากมาเล่นฟิลแบบฮอลลีวูด Why not just rush into B, I suppose. Yep, I mean, it's Pearl. That's how we play Pearl. Rush to B. No opposition really found here. You're watching at default plant. It's like they're going to go a little bit more out in the open here. Feeling secure and their site control. Here. Texture going to be watching the flank. He's got 2 pieces of util to play off of the turret as well as the alarm bot. With Aaron not too far behind. บ๊อบบี้ชาตัน That's the scary thing, I think. Aaron has to kind ก็ of แค่ตั้งชื่อว่าเป็นแบบ hold it out by Theater of Dream มันไม่ได้บอกความหมายของคำว่าโรงละคร Sylvan will be able to recover the Phantom and went out on that fight. มันแค่เป็นคนตั้งชื่อเฉ Now ย all sights are on him. Oh, gets headshot through the corner and just decides, okay, I'm going to back away and hold on to this gun. We'll head for the hills. And everybody else here on the side of Global with 4 members strong will be able to survive as Global do retake a lead now 9-8. A lot. เอาไอ้แดนไอ้สัตว์ Genji. ไอ้เหี้ยแดนผีพนันบ้าแล้ว But still, I mean, that's how we play Pearl, like you mentioned, Achilles. ไอ้แดนมันบ้าแล้วครับ And off of that, just once they have the spike down, ไอ้แดนไปแล้ว every angle covered, all the relay systems involved. I mean, you had Texture just watching for the main shop side, and then Aaron as a secondary cover out by Pillar, if anything.
question is ก็เขาจะเรียกลงละครอ่ะบูมเอ้ย now global headed back กูไม่ได้ติดที่มันจะเรียกลงละครไอ้สัตว์ This is their default. แต่กูถามหาความหมายเองพวกโง่ Genji's side. This is a hefty investment, and Genji has to make it count. Really widely just seeking a side control. Get that orb หยอก crossover on a Bazzi. หยอกทำเหี้ยอะไรใส่เลย Bring them down. If they came away with the kill from it, that would be even better. But I mean, you can see this little setup. They have the pop flash going out. They have the gravity well set up over at A main, trying to catch everybody at arches. As TS is solo holding down B. And just คิดว่ามึงเป็นใครวะ no damage. ทำทรงนั่งรอเหี้ย Now Cosmic Divide going to be invested as well. ว่าเจนจีโดนละแบบเนี้ย โดนแน่ Playing up close, but now has to deal with a lockdown. Probably doesn't note him though. He may just try to push the back of this, but yeah, as he does, has to move away. The haunt reveals. เจนจีโดนแน่ Deny the spike plan, โอ้ but โพสต์แพนหมดเลย แล้วปล่อยให้ลอสซี่เล่นคนเดียว well, but doesn't really quite find anything. Global are already set up. โอ้โห by ลอส Long, ซี่ Rossi up by Hall. ใจเย็นบัง Drag. บัง โอ้ Finds one. นี่ไง Let's บัง go ahead and maybe overheat just a little bit. บังโอเวอร์ฮีทจัด Swing อะ out. Face your fear. Grabs a nightfall. โอ้โห อันติ โอ้โห Ryan is able to get the collat for วอตส three. ตันวายเฮีย And Global will now เมื่อกี้เหมือนจะโดนสตัน plus ของ 2 rounds. แอสตาหมดเลย That's Genji again. Economy all โอ้ over the place. เอาแล้วบ้าแล้ว GE บ้าแล้วครับ One of the เขย่าขวัญอยู่นะถ้าโดน GE อ่ะ And that's, again, like we mentioned, hefty investment for Genji. They had to make it count, but now economy is going to be all over the place. And it comes down to these relay systems again. เฮ้ย ไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นไม่โดนครับ ไอ้สกายไม่โดน แต่ว่าเป็นไลน์อัพ โดนตัวเดียว Just don't really have enough time to react to the stampede of footsteps coming from Global. All of a sudden, we switch up the pace. Rossi spotting him, and Sylvan lucky to get out of there with his life intact. Meteor now bold to actually be swinging into this. Shots going just on the มาดี outskirts. สัตว์มาดีสัตว์ Rossi's outline. สวนนะ สวนนะ มายิงซีซัวกูสวนนะไอ้เหี้ย The rotation's a little bit faster this time. เฮ้ยบัง Somewhat sandwiched in towards ว่า Arc. บังแม่งเกินไปว่ะช่วงเนี้ย That could be บังเก่งตลอดนะที่ลงอ่ะ They're pushing out and เดี๋ยวแม่ง taking ไป the เอาไอ้ control. ไลนิ่งฟาสมาเด Yeah, but Monyet anticipating this. He's ว่าบัง building up the บัง pressure บัง on เนี้ย his เก่ง side. กว่า He's got the ไอ้ turret. บังไลนิ่ง Man ไม่ค่อย should be getting outranged here, if not already. ถ้าบังลอสซี่ลงน่าจะมีโอกาสชนะ อุ๊ยแล้วมอนได้ยินเสียงหมดเลย มอนรู้ว่าโดนลุมมอนวิ่ง นี่ไงมอนไอ้สัตว์ มาแล้วมอนมาแล้ว That'll be good for one. Sylvan almost certainly going to go down if he decides to continue pushing the issue here. It's okay. Got that. He wants to recover this weapon, but texture waiting over at water. We got to stop. One of the more uncommon positions now. King. Just way too many angles to cover. Yeah. Prowler connects. They know where he อีก is. บังน่าจะเลส Starting to crunch on his position here. Sylvan. เอาจริงปะอุ้ยเชี่ยดูมอนดิ ไอ้เชี่ยนี่ท็อกซิกจัด Now just one round away from map point. เชี่ยมอนยัดแม่ 4 consecutive in a row, and yeah, there we go. I was going to say, do we see the timeout from Gen G? We in fact will, so burning their last one. And this is exactly the result that you want to have on your very own map เอาสุด pick. จริงฮะมอน Global clearly has มอนแกย่อก่อน studied ยิง how อ่ะ Genji kind of defends it. In this second แม่งโคตรเก๋าอ่ะ looking ดูดิ way better. หันไปมองด้วยเหี้ยโคตรเก๋าไอ้สัตว์ Going in on all over the place, เชี่ especially ย when the มอน spike หัน is ไปมอง down. หน้าด้วย Especially on these pistol เฮ้ย rounds, ที่มอนแม่งสุด save rounds. from คือหัน Genji ที่มันหันไป going ทาง by นู้น on น่ะ the ไม่ใช่ share. เพื่อนมันนะ They ฝั่งนู้นครับ tend to มอนมันนั่งริม push out a little bit, just trying to find whatever they can. And it's in these moments that Global actually sneaks through the cracks. Getting a spike down on A was a big win. And something that I think Gen G needs to fix. And of course, this is what this timeout is all for. Yeah, and Gen G looking out of sorts at the moment, but ไม่มีอะไรต้องแก้เยอะครับโค้ชชิวๆจัดอ่ะโค้ชชิวอ่ะโค้ช GE อ่ะ One of the things that we haven't ไม่ seen มีอะไรต้องแก้ครับ up and ผมเตรียมตัวมาดีครับ aside from Global, pretty much every single map other than Icebox has been weaker than their defending side. Now, notably, Aaron, when he was on Xset, was the defending side caller. Didn't do that much calling on attack, and it's something that he's had to now very much get used to since joining Pacific. And this is looking, so far, quite excellent. Granted, Gen G
with this buy, with Meteor with an AWP in their hands, could certainly get themselves back into a nice position. But still, the reads that we've been seeing, ไอ้มอนแม่งซ่าดีว่ะกูชอบ a very good trend. Needless to say, it's not just Aaron as well, with SK Rossi leading the kills. Global now trying to go for a different approach again. ก็ถือว่าเป็นคนที่เล่นได้ทุกตำแหน่งนะมอน เก่งครับเก่ง I think they've realized, we haven't really had this mid control. Checking someone's close and they indeed are. ช่องแคบขอบคุณโยโย่ครับ Quick reaction will take out Rossi. Great start. But do they also anticipate that Sylvan is still going to be here? He was the one that's noted. อุ้ยแล้วเช็คไง They think that he was still going to be here, but Meteor has swung back แล้ว around ไม่ the เดินอย่างนั้น opposite นะเอ side. ลิน Comes up with another เดิน kill. ผิวเลยเดี๋ยวมึง In all these rounds, you're just trying to make educated guesses. There was a good one onto it, Sylvan, but you have to still anticipate Meteor. God dead now. On does reveal, fragment out. Just try to buy some time. Monyet finding one TS, Spike peeking down out mid. into lane. Kia Does lên find đùi. another elimination. ที่เล่นดีจังวะ 3-2 now with a man advantage. And a potential cosmic divide should they need it for a retake of the site. 30 seconds left. Guess maybe you just wait. You don't have to expose yourself too much on the site. ชนะได้เนี่ย ปล่อยให้วางอย่างนี้ชนะ อุ้ย Waiting. เดินมางัดก่อนครับ Gen เท็ก G เจอร์ wants to play together, but โอ้แล้วได้ด้วย Now the plant comes ไอ้ down เหี้ to ย Placing That full cosmic 10 divide is seconds gone. left. โอ้แล้วเหลือ2ตัวโพสต์แพนยังไง จะโพสต์ไหม Meteor should โอ้ be โห able to ได้ go โพ ahead ส and ต์ pick ด้วย up a rifle on this rotate. เอ้าแล้ววิ่งมาสุ่ม4สุ่ม8 Pushing out. น่าเรียบร้อยเจนจีครับ 1-0 ไปที่ GE ก่อนเรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยอ้าวแดนยิ้มเว้ยแดนยิ้มเว้ย Nano just in case. Spike goes down. ไอ้อ้าวพิษตัวเองไปอีก1ทีครับสำหรับคิง From the poison orb, spams through just a little bit, tries to eat some damage, and Texture's got the timing. อันพิดิกจัด To เท็ก absolute เจอร์ perfection. Global bring it now to map point 12-8. Match point. that's 5 wins in a row now. Cool. Cool. And off of a buy round, no less. Gen G. I mean, we had such a ที่ good เจนจีสะดุด approach towards the middle. We had Meteor finding 2. โอ้โหเท็กเจอ As ร์ soon as the dust settled, I don't know what happened. They ที่ just เท็กเจอร์คมจังอ่ะเพื่อนดูเท็กเจอร์เล่นดิ spread out across and these tiny moments, แม่งโคตรอันพิดิกไอ้เหี้ย this subtle aggression actually โคตร pays บ้า dividends for Global. And one pick out onto TS, I think, was the biggest difference maker. เท็กเจอร์ว่ะ Now into match point. Have to invest everything in the Viper's pit in, but SK Rossi. โอ้โหบัง Timing on the God Dead as well. เฮ้ยบังเหโอ้โหจีเย็นแม่ Flushed out of the pit. Sylvan only good for โอ้โหบัง one. โคตรเดือด Now comes Meteor and TS. They try to drag this one back from the brink. The alarm bot cleared. GG Meteor has to relocate. ดูบังเล่นดิ Rossi up over the อุ้ย top. บัง Final play will do it. Gets the reset. TS dead. อัสสลามุอะลัยกุม Meteor now. It'd be a monstrous clutch, an absolute miracle if he could pull it off. He's got no reason to not go for it. Monyet gets the timing, gets the headshot, and Global get the win. So now Meteor โอ้ actually ยหัวสมอง push นอน out. เต็มไงแล้วมันโฟ There he is. God Dead with a Ooh. hovering fire. Gonna be good for 3. It would look like maybe a catastrophe. Ends up turning into a God straight dead. up. สมายมีแต่คนถามถึงสมายอ่ะ This map, but here they all got choked up เห็น by บอก this ว่า one จะจีบ spot outside of the mound. เฮ้ย And this sends สมายมาแล้ว บ้า attacking บ้าจัด all the way ก็ฝั่ง other side GE of the มี map. ม่อนเย็นนะ This is where it's get ไอ้เคดอตตี้เฮียแม่งเก่งจริง so because ไอ้ Gen เหี้ย G นี่ has the map ไอ้เหี้ยนี่ around, สมอง they ไม่อยู่ have กัน all อย่างเงี้ย the มี tools. แตดมีเย็ดมีควยลิงอะไรเนี่ยมี He's gonna ไอ้ get ตาล the information. They can rotate to play Yeah. together. ไม่มึงมีแต่เรื่องแบบนี้วะน้อง They're gonna split off a little bit, try to cover some extra. ไอองไลน์อัพในหัวนี่ไม่ นี่ มี ถ้าไม่มีแฟนเนี่ยติดเอดไปแล้วนะไอ้สัตว์ เฮ้ย As the push comes in and Kings insta ไม่เอา headshot ไซยา as นัด he ว่ะ as he was. ไซยานัด Taken down and that leaves Monyet all on his ไซ lonesome ยาไน now. ท์เหรอ เออ อะไรวะเนี่ย ไซยาไอะ P. Trying to เฮ้ย push ตาม อะไรวะเนี่ยเฮ้ย มึงตื่นยังวะ necessarily เนี่ยคำพูดจับประโยคไม่ค่อยได้เลยนะ Peak. Yeah, gonna be good เพิ่ง enough. ดีดมาเลยเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งดีดออกมาจากเตียงเลย Go ahead and finish him off. Gen G will take their first pistol round in the series. This is what we want to see from Gen G, like a little bit ของไซยานัดเขาเอาไว้นี่พ่นจมูกนี่หว่า King
peeking out in times. You have Like the that, support con from your jมูก teammate. You're not doing anything solo. You're not ไม่ just พ่นกันได้ไงวะ watching angles. ที่อะไรเข้าจมูกเป็นแบบโคตรแสบเลยไม่เอาที่ Even นี่พ่น in จ the มูก final frag, ไม่ you're นั่น shot โล่งเลย peeking พ่น just to make ที่ sure แม่ง ล เป็น ง แบ จั บ ด ที่แม่งเป็นผง This ๆด้วย is เอ what อ Gen โคตร G โคตรพุ่ง will อ่ะ perform. And if they can keep this up, this could be a quick ลองเนี่ย And one more headshot there. Goddead would have been set up Mega for an ace. Ooh, the Moniette special when it comes down to pistols. But แล้วมันต้องเอาใช้ split เหล็ก is ด้วย not ปะ allowed in this ไม่เป็น area. เหล็กๆอ่ะ เป็น โห ท่อ แสบสัตว์ Flash over เห็นคนแก่เขาใช้กัน here from Global trying แต่ to คือ see โล่งเลยเหรอ forward pressure is there. Getting ไม่รู้ Gaddis. Oh, the first shot gonna whip from Meteor. And No Sylvan charges. อู้ a little bit slow เฮีย on เขา the ติดแรง follow-up. จัด So everybody from Yeah, GE on able to back that. away from this position completely unscathed. เอาโดนเป็น Early พก kill. แยะ Seems like Rossi- เฮ้ยใครอ่ะแอล Okay, I ต้า thought เอ้ย maybe he was เฟ gonna ด try อ่ะ to push up into that smoke to grab that Marshall and Fade. have a little bit of extra fire. ซินแวนไงเพื่อนนิวเจนคนเนี้ย They deemed it a little bit เคียงบ่าเคียงไหลกับเขามาเลย risky to go for that pickup, but at the ตอน same ที่ time, นิวเจนไปเกาหลี think อ่ะ about Lotus, รวมลบคูณมา it's such a พวกน่า2-0 ว่ะ I don't know, small but ฟังกันอ่ะ device ถ้าผ่านนิวเจนมาได้มันก็ has so many different little spots that kind of allows or อะไรๆก็ง่ายแล้ว defenders to push out. And this is why we're starting to see Global actually play a little bit slow. Of course, the fact that they're on eco as well. Bunched up together, do the they? pistol train will shoot Ooh. their way over onto the A site. บังบอก They ขาว will จั get ด the spike plant. นกไม่ร้องสัก This แอะ is ไอ้ a เหี้ย good little boost for economy. Yeah, already. แต่เพื่อนนี่ร้องลั่นเนี่ยไอ้เหี้ย Spike planted. Now starting to push out. Turret behind. โอ้โห เรา EKO ไปไหนอ่ะ Deactivated. แม่งหลังหมดเลยเหี้ย They've got everybody collected on rope, and granted, I mean, we know no one's going to be approaching from that angle. They'll go ahead, they'll use the Trailblazer to go ahead and scout เว over จีจะไป towards เพย์ออฟ stairs. อ่ะ หลังหมด Now เล they ย really found it. Now they can fan out a little bit more. So they should be aware that it's ไอยึด coming มึ all ง the way ติด from เหยียด the ผล front งานคน side. อื่นนะ กูต้องรื้อฟื้นอดีตมึงไหม1-13 Spot, the swing out. Oh. Moniette going to Còn be lành given one. chặt. Bazzi in the meantime taking down over on the site. They start to go for the Lành defuse. Ui, TS phải trying to đi hold chặt. it. Ô, đaiปืน Swings พก in ว่ะ from the side. Goddead desperately GE trying to pull ว่ะ off this defuse, but it is not going to happen. ไอ้เหี้ยแล้วมึงแล้ว And ที่ this มึง is ทำอยู่นี่ Shades มึ of งเหยียดผ Pearl, ลงาน but กู in ไหม reverse, ไอ้เหี้ย it's นี่ going to be ไงไอ้เหี้ยนี่ Global เจ้าของอู่รถทัวร์เนี่ยที่มึงบอกเนี่ยอยากเล่นอยากมีทัวร์เป็นของตัวเองไหมเนี่ย มึงมีผลงานให้กูเหยียดไหมไอ้สัตว์ Stunned kill. ฮะ And it's all off that one weird ตัวผมไม่สนลูกใคร บูมไอเด็กดูมันทีมเข้าใน They แต่ละอัน get the information. They know how to rotate around it. They had Moniette with the paranoia, and everyone just had สา their ธิตที่ pistol บ้าน shots ไม่สอน going เหรอ right. ล้อชื่อแม่โจ้ Again, like you mentioned, Shades of Pearl. They get information. They know how to ไล work นิ่ง off มันไม่ it. เก่งไง Intentionally เลยลง to แค่ their เจอ hand. ทีมเล็กแบบทารอน They're gonna be เอ้า carrying a hero right from นี่มึงจะเอาทัวร์มาลงกู แต่ดูมึงพิมพ์เขาสิ And he's going to be playing over at Rubble, and right ไม่ได้ now, พิมพ์แบบ Global are showing no interest in playing this position whatsoever. Swing on the corner, shot not going to connect. ที่กูช It's อ going to be บ a อ่ะ back away here แบบ from King as the site will be taken. Nothing further to dissuade them. Okay. A little bit of fragments just to clear out the positions. Genji already on the ไอ้นนท์จัด spot. การมันดิ In the smoke, the short Oh. aim hand. Meteor จัด finding การ one, แล้วมัน tries ไม่ to ใช่ get เพื่อน another. เมเทโอ What's that pop shot across onto Moniette, taking him down to 6 HP, but can't find the kill. โคตรดีดอ่ะ King now บังโคตร noted, ดีดอ่ะ spotted. บางเก่งจริง They'll ไอ้ know เหี้ from ย before that he's got อาทิตย์ที่แล้วก็เก่ง Marshall in hand, so they go ahead เท and พอู back มา away. เฮ้ยเอ้าเทพอูมาทักทายกันอย่างนี้เลย Moniette does get ไอ้เนี่ย tagged สี here. จัด Noted by Enemy remaining. that knife, but as the swing outs come through, bloodier than you might have anticipated, but 2 members left standing in the round ไหน win. วะไม่เห็นมีเลย Comes ยุค in, มึงมั่วแล้ว Global now established. ก็นั่นแหละเทพอูมาน่ะ A little bit of 8-8น่ะ damage, if anything, just อ๋อ to make their เทพ economy อูมา work, but they get the buy up so easily. Again, it's just Genji. รู้อยู่ I don't know what that hero ชื่อนี้แม่งดิบจัด ชื่อนี้แม่งคนดิบเถื่อนเลย much. He got a แล้วมัน couple ให้8 มา forward, 3 ตัวดิตอน Bind down เว็บ the ดี บ้า เว็บดี kills coming through. It's still pretty brutal. They will be able to scrape together. สมัยมันเป็นสันดานมันจะเปลี่ยนได้ไงล่ะสมัยเอ้ย Bulldog there on TS. 3 half armors. It's full firepower. Aside from Moniette with the Spectre. Well, we Copy do and start White, off look the like round no with one. just this Yeah, aggressive teamwork. push by Genji up towards A. They can confirm that it is clear. You have to call the information that it's แต่ on ตามวันนี้กลับ T แคมป์ now. ด้วยนะ He has to rotate fast. เยี่ยพรุ่งนี้ซ้อมแล้วเอาจริงหน่อยเอ้ย Global gets a free ครับ plant. พี่ ดีมากน้อง Fragment just กลับ to ที่ check. ยังครับ พี่เลี้ยงเหล้าเลยเข้าไปเอาพี่เลี้ยงเหล้า Around เล the ย area, the site again empty. แต่ กี่โมงตาไหน Into ไหน the ไหนพูดดิ smokes. It doesn't actually check that เที่ยงครับพี่ side. พรุ่งนี้ You're just gonna get flushed พรุ่ง พ นี้ รุ่ ครับ งนี้เที่ยง กลับไปคือซ้อมเลย ready to ครับพี่ pounce. ดีมากมึงโคตรพร้อม Obviously decide to pile up พร้อมจัด side of the door. พร้อมพี่ Waiting for him to mount. Texture will get flashed out. แล้วคืนนี้ไปไหน Being behind. That's actually going to be ไม่ Moniette บอก going over พี่ towards Waterfall. 2 kills going to be pounded. Goddead is ไอ้เหี้ย present with the shutdown. What ไอ้เหี้ย the เทค is เตอ the ร์ snap from อู้ Texture? King, เอ้า however, แล้วเพื่อนทำครัวเลยโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งให้ตัวละเม็ด2 เม็ดไอ้สัตว์ Goddead still on the floor. It's Phantom just TS now. Oh, he's
เหี้ย texture ว่ะ แม่งให้แล้วรีเป้าแบบอย่างเร็วอ่ะโอ้ยเฮียแท็กเตอร์เอาแล้วแท็กเตอร์นักขุดเจาะ Thought it would have been the Texture, Brawl of Shadows reminder, Texture. but it was texture. The flick upwards midair. เอ้ยมันท่อมมัน I'll tell you what. โกงจัง ไม่ดูมันยิงแม่งมั่นใจมากคือแบบ This one, อู้ just saying a naughty word. เฮียฟิกตัวสอง ดูดิยิงแล้วปล่อยอ่ะมันยิงแล้วปล่อยมันไม่กดต่ออะ ซอสแม่งคมจัด แม่งมั่นใจว่าโดนน่ะเฮีย And it's again one of those moments where you Mang ngồi really chẳng cannot afford to Yeah. let Global take the lead that way. You gột cannot đồn let them have the มัน initiative. จะเข้าเพย์ออฟ Now เว้ย they're on Marshals and Sheriffs, and we know thoseแบบ can นี้ be แหละ strong on มัน the เจอ side ทำ of มันไปยังวะ Gen G, but เจอไปแล้ว so far not looking the greatest. On เจ towards อแล้วทารอ now. นชนะ 2-0 Global are not slowing down. ไม่เท่าไหร่ Completely swarms. Yes. ถ้ากูจำไม่ผิด Good for one. Looks for a second. A little bit of damage there into Aaron as the shot มัน connects ช to นะ his ทารอน shoulder. 2-0 But again, Okay, welcome. it's just going to be a Computer. C-site hit. They continue to flush their way forward. ดูจริงมั้ยเนี่ย It's tucked away here. Oh, the spray into the back of sight. They find the kill, and Aaron just Mang glances đồn to the right and says, "Oh, hey." กินอะไรดีวะเนี่ย แม่งโดนแล้ว เฮีย ไอ้พวกเจน ตี จี แต่ตี Swing เฮีย out. Marshall shot going เหี้ย แม่งได้ out. เข้า play off ว่ะ Taken ขอ down. ดู It's ตารางเลย just Rossi on the floor and ไอ้เหี้ยแม่งไปแน่แม่งวิ่งจัด or by three, I should say, now in 4-1. เหี้ยบังเอาให้บอก แม่ง ให้ วิ่งจัด I was gonna say, ตอนเนี้ย you lift the เด pump โท forward, นิชั่น if ต่อ you're coached เจ by อ you ซีเค ฮะ โอ้โห to slow the momentum. So this is where I'm really scared. เพิ่งได้หนึ่งคุยไปถึง play off แล้วเหรอ Just a timeout for a while. I mean, Bile is the one who calls it. กูนึกว่ามาเยอะแล้ว ได้แต้มจากเจนจีเลยนะ But เว้ at ย the same time, Eraser gets to talk to Global. เฮียแต่มันมีอยู่หนึ่งเพื่อน What we're talking เดี๋ยวมันก็ about สอง with เนี่ย momentum, ไม่แต่ you แต่ might มัน get ก็ the เจอ breaks ไม่ยากแล้วอ่ะมันเจอพวก we're seeing IQ how C-Side ดูดิมันโดน was ใคร so บ้าง successful เอ่ for อ Global. GE It's always that same โดน fragment, เซต้า same โดน flash T1 combo, just going into the site. Only โดน one Paper Leg player, and that's โดน DIX โอเค more มัน often than โดน not Big Name ไปหมดละ defending, มันโดน Big Name ไปหมดละ sometimes. เหลือพวก RQ You kind of start เฮ้ย to มีสิท stack ธิ์มีสิท players ธิ์ on เย the อะ C-site. RQ You're gonna leave some gaps. แล้ว DFM อันนี้ DFM นี่ใส่ไปได้เลยแมันชนะแน่ Global head towards A. เป็นสามแล้ว It's อ่ะ not หลังๆมันมาแล้วเด็ good, and I think Gen G really ทีเอ็กมันยังไม่แพ้ใครเลยเหรอวะ start to get proactive on เอ some อ of these. 100%แม่งไม่แพ้แน่ All three. Utterly fantastic drawings. We got a wingman, we got a Peepo. I mean, Is that a Viper? I think that's supposed to be a look. Viper Pepe. นี่มึงไม่หลบเด็ก Yeah, Viper แต่ Flex. ถ้า Showing their เจอ support มันนะ King. แนะนำเลือกส I ปิด think right now, บางล็อตซี่ไม่ได้ลง Gen G กูว่า calls เขี้ยว for เล็บ all มัน the support มัน they can อาจ get. จะไม่ค่อยคมแบบนี้ Are unrelenting. เย่บางล็อตซี่ on แม่ง this โหด attack มาก ไปเจอไลนิ่งดีกว่า thus far. Aaron leading the charge at 7-3 ส and วัสดีครับ 3. น้องปิ่นสวัสดีครับ DFM That's impressive on its own right. Monyet and Texture only having died once. King has a lockdown in this round though. That could be useful for retakes. If they can hold the side, but I mean they're aware of this and they also know that King has been playing on C. So now they're turning the sights over towards B, which while there is a minor setup, พี่ต้อยรัก Not ตัว gonna มี delay รัก Rossi. เอ้ยต้องรัก Not at all. Look how far ที่ deep มึง he's พูดมา pushing ไม่มี in. สักอัน throws up the Cloudburst. He's continuing to swing. He's really Oh, feeling Dubang it and di. he manages to come away with a เนี่ย kill. แล้วดูบังเอาต่อ The answer's นี่ไง no, and เอา it ไปดิ does end เม็ด up หนึ่งพอ costing him. บัง Sylvan able to get the catch. เฮ้ย Now เบ the ดให้มอนหน่อยเบดให้มอนหน่อย Fully cut off the sight here. They can ตาย still go ตาย over ตายได้ towards เลย Baby ตายได้ Door เลยตายได้เลย or just get tucked right ตาย in ได้ this เลย position. มึงตายได้เลย Aaron trying อาย to าลิน sway. มึงตายได้เลย เดี๋ยวมอนเอา Shifts ให้ out, swinging wide, just leaving Monyet sat in this position. Push Nah. forward, Meteor Sanu. somehow good for that shot. Aaron now is going to be taken down as well. Meteor finds Alay. suddenly it's just Bazzy all on his lonesome. เออ One cannot get the other, and the ไอ้บูมมึงยาวปะเนี่ย timeout 20 does อะ well. เอา Go ahead and shift some of that momentum away from Global. Plant still in, but Gen G they get the round win. Very similar Korean style of going for the side retake. This is how Gen G performs. You have the lockdown. You already called for it during the timeout. One thing we might have not considered was how crazy SK Rossi was เยี่ย going เป็น to โฮ get, ก็ but แม่นนี่หว่า once it comes down to it, you can see Yeah, Phantom lockdown แม่ง in. Let's hang out for เล่ a นแล้วหงุด second. หงิดแม่ง Kind of 140 ครับ coordinate พี่ this ลุยเลย execute. We see the dash, we see the flash, and everyone goes in together คน at อื่น the เล่น same ไม่เห็น time. มีปัญหา ได้ They เล่นได้ start พี่ to waterfall off of each other that way. The retake will succeed. We need more of that from Gen G. ได้ครับพี่ยินดีครับผม Still a good amount of tools to work with. This Meteor is going to be going to the Blade Storm. Rossi. สวัสดี eating ครับ that haunt กิน reveal. คุยอะไรดีวะ ช่วงนี้ซูเปอร์บัตเข้าไปไหนวะ See the rotation ไอ้เหี้ย going off of that แม่ง as เอ้ย well. ไอ้เหี้ยต้องเข้าที่ประชุมซะหน่อยวะ Picture's not with him. I was going to say if they can escort him forward onto the orb, that does give them. Hussein แม่งเริ่มอ่อนไหวแล้ว Seems like it's just going to be the door break.
Push in towards B. ปกติมาตลอด Inside นะ of his smoke though is TS. The flash now going to be connecting onto him as Goddead looks to try to push them off, and TS tries to swing out. Not gonna happen, but Goddead comes away with 2 kills before getting taken down by Aaron. Push on the corner, Meteor quick to arrive. Finds one, the Seeker up close. Knives have to be expended just to clear that. And now Bazzi is in a rough position. They know ชิบ exactly หายแล้ว where เจน he's จีมา at. แล้ว Everybody looking to flood him out. They will be able to do so. Gen G stopping the streak and now bringing it within 1 round. This is all off the timeout as well. They're starting to find success. They're starting to find that ตามสูต rhythm รบอก that ไป they มหาชัย really แต่ needed. อยู่มหา In all ลัย these เย้ rounds, we started to see how they เจ็ด lost เค information, lost the initiative, just global pummeling through. But now, โคตร you ฟิ might น be smoked off, you might have lost the sight a little bit, but just hide inside of your smoke. We have our team here. We have the right calls. We're just going to play off of each other that way. And of course, Meteor coming up huge. Goddead actually coming up huge เจน as จี well. แม่งได้4เท่ไปเฮีย Kept น้ำ the ทอง side intact. And then the timeout. โคตรเท่ Global call in one for themselves here. แล้วก็สิ Not long after we saw Gen G will roll the music again. ว่าตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ Feels like after these last 2 rounds, เสี้ยววินาที slow down a ที่ little. ได้พบเธ Fish อ for information. Try to default around a little bit. Maybe find a straight pick or at least What identify time? enemy positioning. Whereas What it's been very time? fast paced these last 2 rounds. And Gen มัน G ดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิม B-side hit เย็น doesn't เค quite work ได้ out that แล้ well. วไปซ้อ มาเต็มท่อน And you have to consider ไปซ้อมมา that ค it's รั really บ because ไป Gen G ซ้อมมา knows ครั how to บ contest for the spike line. They can deny it. C-side might be slightly laid out differently, and that's where I think we've seen more success from Global. But at the same time, you have to anticipate how Gen G might react to that. เฟมิลี่เจนทู So เฮ้ย I think you're absolutely right, Akil. ไอดอนจีเลิฟกูว่าติดมันเป็นโรคที่แพร่ได้ง่ายเหรอ But now I'm curious to see COVID how เหรอ Gen G actually starts to หมายถึงโควิดใช่ไหม take โควิด this ใช่ไหม lead, or is it going to be a win streak from น่าจะโควิด here on out COVID. after this timeout? find out. The more rounds you can get on the stacking COVID, side is COVID. ไม่ใช่แค่ better. ทีเลิฟนะ Gen G โดนทั้งแคมป์นะ defending เอ้ย side. Granted, they've เหี้ย only played this map เชื้อโรค twice. แม่งรุนแรง Has จั been ง a 1% round ตานยังดีอยู่ไหมน้อง ว่าโดนทั้งแคมป์นะ more away ไม่ใช่แค่ from ทีเลิฟนะ Looking to be good. ไปแล้ว Again, Rossi going to get caught by that hot timing. Not too bothered by it though, because the rest of the team stacked up to potentially เจเนเรชันเก่าก็โดน B side, but this is โค้ดยังนั่งแก๊ปไป double stack. ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่จำซะด้วย Focus จำ on แม่น โค้ดยังนั่งแก๊ปไป700ไอ้เหี้ยนี่จำซะด้วย Now จำซะด้วย disrupted the lockdown, Yeah. quickly used. ยังมันเก็บข้อมูล แม่ง จริง จดนี่หว่า Now, maybe wary that somebody potentially แล้วรู้จริง try to ไปกลับ swing out 1,400 clear อ่ะ this, but start to make their way into the site now. ไอ้เหี้ย ไอ้เคียระบาดหนัก Rossi อัน gets นั้น himself หนัก around the back, ข้อ but this is being ได้ watched. รอดเต็มแข้ง Sylvan will lose the fight. ระบาดจริง Those ไร numbers start to dwindle Totally. for the side of แต่ Gen รักษา G, หายากเลย unless Meteor could pull off a miracle. เผื่อที่นั่งสตรีมอยู่นี่ก็เป็นนะ ไม่เป็นเอาดูแชนตัดสินกูเอาเป็นไหม Pushes up, finds the ไอ้เหี้ยมาทุกงานครับ corner, but Rossi มาทุก arriving งาน with ครับ a little bit whippy, ถ้ามี but งาน takes him เจอ low บู enough ม for แพ้ Aaron แห to ละ easily แล้วอยู่ swing ครบ and ด้วย find the kill. And with Goddead ของจริงว่ะ on the แล้วอยู่ floor, ครบด้วยครับ that is gonna be มาทุกงานแล้วสตรีม against ตลอด stretching ทุก the คู่ lead. ดูดิ แล้วอยู่นานด้วยครับ Miracles yet. But this is just such a good ไอ้ take เย็นแม่ลง from Global. ไปละ Getting with the เป็น ไปไหน We start เป็น things off เป็น with เหี้ยอะไร Sylvan สัตว์ลงแม่ง towards เลย the A site. SK ไปเลย Rossi dashing up front. เหี้ยมึงไปดูเนี่ยคนนู้นของจริงหน่อยนะ Gen G weren't really sure what to do. Kind of Yeah. held back down on B, but it was so crucial. I think เหี้ยมาแนวงอนซะแล้ว ลงแม่งเลยไอ้เหี้ย as ฉุด well as ไว้ TS to actually hold their ground. Unfortunately, they lost เหี้ยเพื่อนกู those ไม่เป็น tools เว้ย ไป somehow. ไว้ไอ้เหี้ย Perhaps สตรีมมา distracted อาทิตย์ by นึงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยยังไม่หยุดเลย in เนี่ย their faces, but because of that, they lost the B site. หยอก Not fully breaking the ไม่บิด economy, หรอ but they do ไร้สา push ระ TS and Goddead back over onto งานก็ site. คืองานเว้ยกูแม่งมืออาชีพจัด Look, maybe กูพูดคุยอะไรมางานก็ต้องดำเนินต่อ C site hit. This time though, TS is here for a little bit of backup. Okay, Trailblazer trying to lead the way. Tailwind forward here. Up into the cloudburst, and Rossi manages to find the head. โดนจ้า โดนจ้า Hawk goes out, Yeah. finds the mark, but Sylvan's noted and has to back off all Hey. the way around the corner of Waterfall. ไอ้บูมิแทส And from นี่ here, นะ two of these weapons still in Yeah. hand. Cash not looking great. ทำไม Seems like that pick might go ahead and persuade We- Gen G to go we for this. call Maybe him they a would go sat, just call man. an early Bye. save, but now it looks like they want to แล้ว pull แม่ง this แม่ง out. ถึงมือกูด้วยไง อุ๊ยไหนอยู่ไหนเอาชื่อมันมาดิ Starting to push เอา in. ชื่อมันมาแขวนดิ They're gonna have to clear on mound and look at เอา how ชื่อมัน much มาแขวนดิ positioned. Yep. God, จาก that ขับให้ฟันหัก Dr. เนี่ย Poor Meteor has Anti-Fiat got nowhere to get out, and that's going to be an ace from กูลอส Rossi. ซี่เอทเลย
to bring Global now to a 3-round กู stretch บอกแล้ว lead. บางแม่งเดือด The Prodigy from เอ็ม India gets it เอ็ม done. อยู่ว่าเมื่อกี้มันแข่งได้อาทิตย์ละ2 ครั้งนะ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะนับเป็นอาทิตย์ใหม่หรือยัง And look at how he actually held down, jiggling back and forth just to watch the back. ถ้านับเป็นอาทิตย์ใหม่ก็ได้ The last few bits, I mean, he just had the right position, the right angles ไอ้ being เหี้ย held. เอ้ยบังเอาแล้วบังไลกอตนี่ว่าเมื่อกี้ ดูดิ Doing his best king Yeah. impression. แม่ท็อปแฟน2 แมปติด เฮียวัยรุ่นเท็ดดีนี่หว่า Leviathan King. ตะเกีย Gets confusing Hey, ba. sometimes. วัยรุ่นเท็ดดีอยู่บัง But damn, what a play. God dead now, just taking some straight shots with the Marshall. บังไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ย There's Rossi. อินเดียก็มหาอำนาจเหมือนกัน Continues to do this. Now on the C side, we've saw him from เขาลงเกาหลี twice over towards A. They're not going to be rotating into him, and instead he's just going to go ahead, tailwind back across, and look to rejoin with the rest of the team. Mill Command now going to be popular, looking to lead the charge. A great headshot. King puts that KO down on the floor. เอาแล้ว The top rope with the short. Heไม่มีอะไรละ finds one, but now it's going to be traded อย่าง back. นี้ไม่มีอะไรละ Rossi with the covering fire, จบ arriving right when they อย่างนี้ need น่าจะ pay off Hedges TS, the Reds can come in, and oh, Aaron, he was just brought back to life. เหี้ยทีมแม่งโกง You don't get a GE second อะ chance at this one. แม่งมีหลายเชื้อชาติไอ้สัตว์แม่งรู้หมดอะว่าฝั่งนู้นจะทำอะไร Pretty much gone unless Sylvan can line up some of the nuttiest. มันรู้ไงมันแบบว่ามัน sheriff in a while. เอาความแบบ Everybody ถาม sat ว่า back and towards ไอ้เกาหลีมันเล่นยังไงวะ Out อะไร of the เงี้ย spot, it's อ๋อ going to be เกาหลีด้วยกันอะ แม่งข้อมูลเยอะ สไตล์ไหนอะไรเงี้ย แล้วแม่งเอาไปปรับใช้ ใช่ แล้วแม่งได้แบบจากอเมริกาไม่ได้ดิ โอ้โหเด็ดแม่ดับทริปเปิลดาเมจ You have the Phantom. ไปเลย3 ตัวปัก Not a kill to be found. Nicely stacked, making sure no one sat directly in front of one another. Global will now take 7 in the attacking side with 2 more rounds to be played out. เพราะเจนจีมีเพื่อนนิว Great half from Global now as compared to the first map. It's a great วนไป day. นิวได้ไงวะนะ Yeah, well, I want to reserve that till we see what happens. เมื่อวานทุกฉากเมื่อวานทุก เอ ฉาก อเมื่อวานอุตส่าห์ยิงให้เด็กมันดูยังโดนอีกเหรอ ยังโดนอีกเหรอ ไอ้เหี้ยไปแบกสแกรี่ไปแบกไอ้ดุม เหี้ย ไอ้เชี่ยเอ้ย มันอยู่ไทยไม่ได้แล้วนี่เจนอะบอกให้ ไม่มีที่อยู่นะไอ้เหี้ยไม่รู้จะอยู่ตรงไหน And it's surprising to say ดัน the มา least. ตายอย่างเงี้ย G have been doing well with TS หนี shot ดีกว่า calling. หนีดีกว่า Provided pretty much any situation, but right now, Global, just W Gaming are giving them more than they were bargaining for. สินข้อในครับห้ามคุณรักเขา But again, I mean, it's just ก็ really มี questions on แต่ one side เรา of the map, and then ที่ potential ต้องนั่ง rotations. เศร้า This time, นอน trying to ดาว cut กู noise. ตี นอนเฝ้าเพื่อน Maybe โอเค make Gen G second guess where this ได้มาแปะ attack is going to end up coming from. ไปเด้าทำไม We're lacking information ลิ้น right ลิ้น now. ลิ้นแข็งไป This เลย paranoia could be ไม่ good. กระดก Second dark cover just to block it off, and we have 3 teammates still here I've got your trail. just to watch. Yes. วันนี้ยุทธ Quick interrupt on the ult there. Okay, Rossi cool. trying to lead the charge once more, but this time King gets the better of him. Aaron, however, able to push through. Bang finds tai. something towards waterfall. King เรียบ looks to ร้อย continue to hold the หัว site. หอกตายก็จบ Three เด็ kills for him. The spike now dropped. Bazzi needing to clutch ขาด this บ้าง one เหมือน out. ขาดใจ Fragment right at his feet. โอ้โห God, that is good for the กำ headshot. เดทเนี่ย Gen G ผมอยู่นะ บางไม่มีแดดไงเฮียลำบากเขาใช้แดดไปตอน put a fourth on the board. Yeah, Do we see ตรงหน้า another C lobby 7-5 half. ไม่มีแดดเข้าไอ้เนี่ย Possibly. I mean, that's what I want to see. You start off with some forward positions, you get that information, instantly react. TP back onto the side, smoke it off. Don't allow Global to get their way. And off of this as well, having the information, King is set up to anchor the site. He's got his teammates there to back him up as well. TS with the paranoia on time, on cue. Looking for that 5th. Oh my god. Pop flash out. Everyone's Again, just blinded. just Rossi playing forward. The Prowler not going to go deep enough to scout him. So decides to use his own blades. Last round of the half. Why not? Here's got blades in and off as well, though. We cut noise, we go back. ไอ้เฮียนี่แม่งช่างสรรหาคิดชื่อมานะไอ้เฮีย คืออะไร Beat up on top of rubble. ไก่เฮียโดนจ่ายุทธหนึ่งไอ้ที่ตอนนั้น What's that here? แล้วก็มีอันเดอร์สปอร์ต อ๋อ He's able to find Rossi before that flash really connects. มึง Now ไป the ไข่ push in ไว้ the เฮีย corner. มึงเป็นคนใน God, ห้องนั่นแหละ able to find one before Mania trades it back. That's good enough. And advantage is still there. We go ahead and pull back away from the A side. The rotation's already started. Right now, C left empty. Tactically speaking, that's what we're looking for.อยู่ในช่อง Get นั่น a แหละ pick, back off, buy time.
Global has to be the ones to make a move. And in all those moves, they could make a mistake. They're down 2 players. So now it's just body blocking, holding up on the B side. Look for smoke, and they're not ready for it. Meteor Spike down. cuts them to B. pieces. 7-5 ว่ะ 30 seconds left. Yeah, money yet. นี่ไงไอสัตว์มาดิคมจัด TP pick up the spike and get a plant somewhere. Used it in the previous round. It's going to send the paranoia across. Does clip on the Meteor, who now has that operator in hand. And he's going to want to ends up going down. Nightfall thrown, and King will just have the counter swing out. เกือบ There เกื you อบ have it. เกือบ A 7-5 half. This nah. time with Global in the lead, but still tight-knit between these two squads. But again, that's why this is such an important attacking side for Gen G. If they can show that they truly are DRX's rivals, they have to do it here. You can't afford to lose. User joined your Series channel. to Global. Global are gonna try to take it away from them. I mean, it's the 2 teams that have been able to challenge DRX the most, at least so far. You're Given right. the overtime from Global versus them on Split, and then the map victory on Fracture here from Gen G versus DRX. Push in, instant headshot. Chucks Aaron down, but he responds with a nice shot across for the fragment, but Sylvan pushes his way forward. Gets up towards the side. Texture only going to be good for 1. You're now going to be holding up top. Decides to back away. Drops onto the side instead. 1 player by tree. They're all holding these angles. เฮ้ย He's gonna sneak his way up. To a tree, 2 at the backside. Rossi, good for the initial headshot. He's suspecting there's going to be another one nearby. โอ้บังไอ้เหี้ย Time off screen, takes down Meteor. God dead. Backside. Ow. He had a 21 HP, Oi. but he gets him with the โอ้ frenzy. ก็เดทยิงไม่โดน And ไอ้เหี้ย Global นัดเดียวเอง continue เพื่อ to น win โอ้ these ต้องชม pistol บัง rounds ว่ะบัง time เดิน and เปิด time 2 again. 2 Another round 1. เหี้ยบัง Up by 3 at 8-5. Gen G คือถ้าไลนิ่งลงไม่ใช่ภาพนี้แน่ Another ด่านที่มี eco เลส round. อะต่อให้แม่งเป็นเลสก็เถ Did อะ it once ด่านแบบเอามาให้ before, เขาเล่นเลสอะ but they have to do it THK again. แม่งอิมแพคเยอะเกิน You can hear the sounds and voices of uncertainty. But when it comes down to it, Monyet with the frenzy. 21 Sometimes health. it's just the spray. The little crouch kind of แม่ threw งของ got จริง that ว่ะ off. สวัสดีครับลาเต้สวัสดีครับ Almost came close, but this was such a big win for Global. You talked about it. They get this. They maybe get this round, and this could be a 2-0. Rossi's going for a judge. He is ready for this push on C, and that's where 3 players of Gen G are drifting right now. It's about to go across. Just going to be the orb take here from Meteor. Surprised to not see that funneled into Goddead to maybe get this null command up a little bit faster. See, that's what they would want to go for, but right now in this round, เหมือนจะโดนปืนพกแต่ก็ไม่โดน is the question. Global does not โอ้ยากแล้วมึงมาเอมึงยากแล้ว control they have. นั่นเอาไป1 วันเวออกไงก่อน Now it's completely smoked off. เหี้ยมาเอแม่งเหี้ยจริงข้างหน้าเนี่ย Have a haunt to check if anybody's nearby. Yet obviously not going to be spotted by that. They have มาดิสัตว์ very much aware of that position, just given that TS was able to use it to relative success. But again, they don't like บัง what ท็อป they're เฮีย seeing ไหมบัง over เก่ง towards มาก A, so they're drifting ใช้ได้ ever closer to ตอนแรก this นึกว่าแม่ง judge. หลอกเด็ก That's เหี้ยแม่ง the เก่งจริง trap. Into the judge. If they can't take Rossi out, that's gonna be painful. 30 seconds left. Extra's here to play as well. We're gonna explore B. King spotted. The smoke, Here it comes. ups, dash at the ready. Tailwind forward, he's looking for 1. He manages to get him. Continues to push. Rossi mows him down. 3 kills for Rossi. him. Global not gonna be dropping. และจะมีมีด Anti-eco เหี้ย this time around. ราวนี้แกจะมีมีดนะฮะ Another day at the office for the boys. Instead, they dropped the hammer, Achilleos. You talked about this, Judge. We were setting it up the entire round. And just as it comes down to it, I think Gen G wanted to try to find some picks, try to pick up some alt orbs. เจนทวิตเขาบอกว่าไม่มีเปลี่ยนตัวแล้วเขาให้บัง really useful in a take. บังรอดสี But no, we just pushed them into the Rossi, welcome arms of ไอ้สัตว์ SK Rossi. มึงพิมพ์มาถ้าไทยเลยรอดสีเดวิลิสหลักแล้วถ้าเล่นเลสอะ Hovering on that paranoia, but decide not to go for it. ถ้าเล่นเลสก็คือให้ไอ้รอดสีอะไรนี่ลุยเลยเหรอ Instead of a rubble reinforced by Bazzi. So oppressing. And you only have 2 flashes to push out off of. ก็เปลี่ยนเป็นเจ็ตแทน Don't get another one for 8 seconds. อะไรนะ Cloudburst comes up. Monkey Monyet len still duel sat here.ได้ No พี่ initial
เอาแล้วบังก็ไปเล่นตัวอื่นนะ As Bazzi looks หรื to อสอง hold ด้วย close ลิ and he does. Quickly traded back. เอาได้โบนัสโอ้จบว่ะ A third kill found the โอ้โห headshot อายาลิน instantly. remaining. Comes across as the IGL will be the one to Yes, guide them yes, man. into this conversion. เอาแล้ว 3 rounds consecutively เขย่า now here เกา on หลี the ฮะ defending side from Global as they are just 3 more away from taking down Gen G in a 2-0 fashion. And this is just a bonus one as well. For his debut on KO, Oh, what a Ayalin. performance. โอ้แม่งพลิกเร็วจังวะ The boys are riled up. My And Gen G right now is IGL. doing nothing to silence them. มาเจียวแมน The sheriff buys a Marshall for อายา Goddead. ลินว่ะ Not even Meteor. Instead decided to invest down to 700 with the Spectre, and this time they fully anticipate Monyet's position. They get ready for it. A great initial clear out. But here comes the push. Bazzi able to find one, quickly gets traded back. Yes, with a Phantom. Picking him ดูอายา down ลิน now. ดูอายาลินลักไก่หนึ่ง One ตัว as well in his hands. Oh, Aaron vale, looking sia. to hold Drake. Sends out the pop flash, but it's a quick turn away from TS, and he Fact, managesไม่ค่อย to ดีหรอก answer ว่า back with another kill, keeping them in a winnable position. อุ้ย SK Rossi dropping down here on the side. The judge in hand. No! Wait, do Rossiดิ jumps up over the Oh, top, but yeah, King will be yeah, able to yeah, finish yeah. him. The last man เกือบ standing. แล้วมึงคิง Keep Genji afloat. Everyone note down your Unbelievable. observations, then let's run it again. Just going in with the judge, carefree. Thankfully, King is there to wallbang it through, but GE ชนะผลไม่ดีเท่าไหร่ทอนอนเนี่ยเพื่อ we เอ้ย need more of those reads. ก็เข้าใจนะคนที่เชียร์ทารอนแต่พูดตรงๆนะไม่ต้องเชียร์อะไรเยอะหรอกไม่ต้องไปดูอะไรเยอะ ขอให้เขาชนะทั้งหมดก็พอครับยิ่งมึงไม่ต้องคิดมากอุ้ยทีมนู้นจะต้องชนะทีมนี้เราจะต้องอันนู้นอันนี้มึงชนะให้หมดที่เหลือพอครับ Now we swap sides, swapping positions. Monyet now on C. Does get caught in there, turn away from the flash, and actually no, still ends up getting full blinded. A little bit of follow-up, and Meteor gets on top of him, doesn't even take too much damage. Sylvan swaps over, tries to มัน go for that. มันสถานการณ์มันต่างกันกับทัวร์ไอสปิท2บ้านเราอะแบบคะแนนมันไล่เลี่ยกัน แต่เนี่ยทารอนมันห่างมากครับ Trying to get in, trying to take เรา down ไปมอง Meteor. ว่าไอ้ทีมนู้นต้องชนะทีมนี้มันยังเร็วไป Meteor ในขณะที่มึง sacrifice himself to the cause. โดนไปละ4 Might not have to. Monyet comes spilling out of the Ah, smoke. wait. It's only going to be able to find one more. 4 Okay. members left standing now. Gen G continue to fight back. A quick hit on B delivers them a round win. Now just 3 away from tying it. Closing in that gap. You have to point out, like, that's actually a really good take, especially on a site as tiny as B. The coordination it takes to pull this off. The Prowler first just to bite onto one player, and then Meteor to dash off of it just to get close enough to take him out. And you notice most of them are holding on to Phantoms, only a couple on Vandals, and that is a very useful tool to block off เฮ้ย these คิง choke แม่ง points, ไม่ค่อย especially คิง when ว่ะ playing ช่วง close เนี้ย range on a site like B. So now timeout from Global. Second one being burned here by a Razor, looking to right the ship and guide them through these final 3 rounds. File as well. Gonna be crunching with the rest of the squad to try to maintain this little 2-round streak that they've got for themselves and stretch it even further. And I think honestly, if you are Global, the closer this gets, obviously the more pressure is going to be added up, but not just because you want to get this 2-0, you want to get this series done with, get the win and get out, but also because Haven is on the horizon. If it comes down to it, but that's something I'm really curious about. I want to see what their ultimates look like. Again, this is how Gen G might actually have a chance of turning this completely around on its head, because they have shown a really interesting approach, especially on the pistol round. You have a fade, you don't really have those flashes, those long-range pushes that you can go. So maybe A-side isn't the most favorable, especially given how Global can completely block you off with one-ways. Maybe it's that B or C. ให้ตึงว่าโดนเรานี่ Go แหละ through all those little connector slots. บางกดมีดละ Back onto the A site. แม่งไม่รอด Bit of a rush play, but the haunt has revealed. Cloudburst แม่งไม่รอดกูว่าแล้ว Meteor looks to retrieve the gun. อย่า He บังเอาให้ does. ตล And อด this rush โอ้ is โห looking กอด gorgeous. เดด Goddead swings back with 2 of his own. TS in the meantime เฮ้ย collapses from the flank and in the blink. อะไรวะข้างหน้าทำอย่างเยอะไอ้เหี้ยข้างหลังเละ Aaron and texture versus TS and Goddead. ข้างหน้าทำเกมไอ้เหี้ย ข้างหลังทำทรง Goddead is really low, and that is dangerous because this is virtually a 2-on-1. Even worse if TS loses Slive, and that's why they have to be so careful just to regroup. You have 1 full minute to work with.
Smoke, cut off rope. Uh-oh. Creep forward. So far, sightlines not being given. Texture ready, but this หน้าสวยหลังเวอร์ They're not gonna move. สวยดีมาก TE ฉลาดฉลาด teams ไม่ต้องเดินเยอะไอ้ suspecting เหี้ย that there could be rotations. รอ Neither team fully เดี๋ยวเดิน aware. ไปโดนเขาดักอีก There's a knife. Aaron has one as well. Would reveal both of their อ้า locations. ว Is he going to be ready? Aaron finds one. TS Last player finds the standing. kill. The swing out and Texture's got him. ตอนยัง TS เกือบแล้วเกือบแล้วไอ้เหี้ยแฟนทอม140เนี่ย and get ไอ้ that เหี้ย kill. 140 124เหรอ It's costly on both sides, but โคตรเหม็นอ้วกเลยอ่ะสถานการณ์แบบนี้ถ้าเมื่อกี้แวนดอลเขาสวนเข้ามาเข้ากับบานอะยุ่งเลยนะ I mean, such an interesting attempt from Gen G as well. TS using the From the Shadows to actually get up behind on the site itself. He had a good potential for that flank, and that's why it was brought down to a 2-on-2 in the first place. But you have to consider this huge firefight on A keeps happening, and it's one that favors Global. เอา now look ชนะ at นะ the disparity. แต่อีโคไอ้เหี้ย That round win. It's just จนครับ carrying that Phantom. Rossi having used the blades before, opting for a Bulldog, but everybody else on pistols. Two sheriffs and a ghost. มันก็มีเงินทำไมมันไม่ซื้อวะพี่ Will continue to not play around with their economy. มีไงเนี่ยมีอยู่ 2,000เนี่ยก่อนยังไม่มีเลยเลียว ซื้อได้ เอ้ยมันไม่ซื้อมึงมีไอ้เลียวนี่มีปัญหาตลอด ก็มันไม่ซื้อไปแล้วมึงจะเอาอะไรอีก Trying to claw their way back. มันพอสแล้วย้อนกลับไปซื้อได้ไหม Everything that they're approaching seems to be blocked off ไม่ได้ครับ by เออ that utility. Just burning it away from Global. Rossi saw enough with that jump peek. Did make eye contact with Meteor. Now will be smoked off. Here. นั่นมึงไม่น่าพูดเลยเดี๋ยว Check towards Rossi. Not sure if he got wrapped up there by that 0 point. Either way, the Null Command's going to be popped as they go rushing their way through tree. It's damn near everybody โลกโซเชียล aside from King. โซ Pushing เชียล on เก his ม position. รู้อยู่ไว้รุ่นทวิต Rossi อะ instantly flushed out, dealt with. Bazzi trying to find one, does get Sylvan วัยรุ่นปาก for ไม่ his สิ้นกลิ่ troubles. นน้ำนม But yet floating around จะ inside มา the ทำเป็น smoke. เปะปาก Again, it's just a sheriff. One enemy Alay. remaining. Goddead comes in from behind. 30 seconds left. Spots him. Now texture. ที่ก่อนเดทมึงใช้สกินนี้ได้ไงวะ Get that connection. Meteor เสียงแม่งเหมือนแมลงวันบินตอมอยู่ข้ามหัว Four members strong. Economy still well established here for ไม่รู้ที่ไหน Gen วะ King. They pick up another round win, and yet again, they're just 3 away from tying this up. A good stable round, if anything, from Gen G. Just to bring us back on our อยากจะ heads. พูดก็พูดเอ้ยเป็นไร Start things off with a little bit สงสาร of น้อง a มันหน่อยเว้ย scuffle, but at the same time, เขาด่าพี่ Skull Commander มึงอะไร really ควาย wants Kirasi off the smoke as well. You need more of these rounds where you're able to cover all exits, cover all entrances, just to wrap around to Global. คมมาก Of course, without the firepower, Global doesn't have what it ไอ้ takes เหี้ยเดี๋ยว to นี้ win ชอบ out ขี้ those สง close สัย quarter duels. ดีแล้วใน Back ห้อง on เรียน the มัน next round มัน now, ก็อย่าง they เงี้ยแห will ละ be able to buy out. เด็กฉลาดขี้สงสัย ถูก แต่บางทีถ้าสงสัยทุกเรื่องคือแม่งไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะไปทางแบบ Spike planted. Could end up being a very costly round. But Goddead คือมึงไม่รู้เหี้ยอะไรเลยอะ But Meteor finds 2. TS pushing forward, finds another. Rossi able to trade it back. Goes across the blind. He stabilizes the aim. เหี้ย Suddenly, บัง It's just King left. เฮ้ยเฮียบังมัน Having to wait. The detain. Not เฮ้ย gonna บัง catch มันเอาจังวะไอ้เหี้ย บัง him. Line up. เออ They're swinging โอ้ย forward. บังเก็บ Rossi สี่ picks up a 4K. บัง And as the โอ้ defuse through, Global are going to take this to India jet. match point. เจ็ดอินเดีย Incredibly เฮ้ยใจเย็นน้อง crisp จิน and sharp aim from กดอะไรเดียว SK หรือเปล่าเนี่ย Rossi. You อะไร had วะ the lockdown. You called it out, Achilleos. Texture. Placing it down gave Global the Wow. ability Bang, to perfect peek song. out, allowed for SK Rossi to find Yeah. those 4 frags. If you were Global and you tried to fight บางเขา onto แฟกสอง this, ตายี่มีเทโอว่าบ้าแล้วเจอบางบ้ากว่าดูดิ it just looked as if Global anticipated it. Global Whoa. knew to set up for that retake. A little ไอ้ whiffy. เหี้ยบางเล่นฉลาดจัดรออันติไปถึงตัว And then as soon as they get the read, ไอ้เหี้ยบางเล่นฉลาดจริงนะช็อตเนี้ยรออันติสกายถึงตัวแล้วค่อยแบบ swings ค่อยเล่น out for it, trusting that even if he falls, Bazzi would be good for the follow-up kill. Rossi gets forward. Yeah, you can see him put his hand on his chest. Breathing heavy after ตาม that สถาน round. But การณ์ now อันเนี้ยสงสัยแยะ it's just one left to go. That's ก็มันซื้อแวนดอลมาเลียวจะเอาอะไร It is in fact Global in the lead. It is. Hence the timeout, and you really have to make your final stand here. If not, I หรือว่าน้อง mean, มัน this นี่ shakes up the storyline. มี All แต่ of เจ็ด the กูบางที่หยุดมันได้ power rankings. Global. โอ้ The ไอ้เอ็ม potential is พูดอะไร coming แบบนี้ด้วยเหรอ alive on this map. กูว่านีออนเอ็มอ่ะน่าจะไหวกับมัน They switched up their agent combos. They put SK Rossi in, and นีอ all อน of a นี่น่า sudden, จะเอา this เรื่อง is a อยู่ brand new look for the team. สตันแล้วก็แดนเข้าไปยิงอ่ะใช่ไหมล่ะเอ็ม And
just makes you นี่จะ wonder. นีออนเอ็มนี่แหละ นีอ นี่ อน คื เอ็ อบัง มอะเอาให้แน่ Had they not had those visa issues, แล้วเอาสุด they had แล้วเอาสุดปอก บ้าเลย Rossi here a bit earlier. เอาบ้าเลยอะ What could เปิดเขาอะไรนะ either ฟาส way, เลนวิ่งเข้าไป โอ้โห จับสไนยิงไม่ได้ประชิดตัว เรียบร้อย And closing out this series. One more round to go for จุด them เขา to ไม่ be อยู่ able to เนี่ย scoop this one ไม่ได้เลยอะ down. วิ่งจัดอะ The team that has been Eh, right there in ayan the na, top medyo two na. since the very beginning of the series. ตอนนี้เห็นไม่อยู่แล้วเพื่อน And it comes back to อุ้ย those guys. เขาบอกคนขี้สงสัยมักเป็นคนฉลาด แต่อันนี้ไม่ฉลาดแถวบ้านน่าจะเรียกโง่ซ้ำซาก Positioning Yo. himself Ang as white, well as yeah, the yeah, team yeah. for quick rotations all across the map. บางทีมันเยอะไงมันเยอะจนเกินขี้สงสัยจะฉลาดแล้วไง These site retakes have แรง worked out. เกิน เธอ Perhaps A is the answer. เจ็บจี๊ด Prowler in. We know where our Some of the texture util. is. Texture. Oh my, he's using Slipped a smokes. bit. Oh, he slipped the net here. Just a bit. The push in. Texture finds two. Either able to reply, ที่เม however. เทโอนี่ก็เอาให้ อุ้ย But now มาแล้ว Rossi บัง with มา the แล้ว blades บัง out, มา not แล้ getting ว down. CS and Meteor. บังมาแล้วบอกทำเพื่อนกูเลย Drop down. The double stack. They spot him. He tailwinds away. ทำเพื่อนกูเลย 25 health Oh. remaining. The knife broken. The spike in their hands, but they can't take the risk to try to go for the plant. Meteor. นี่ไง นี่ไง เจนจีลาก่อนจ้า PS and Meteor knocked out. It's a 13-8 scoreline yet again. เยี่ยมเป็นของจริงว่ะ GE อ้าวหมด As เลย Global Esports will deliver a clean victory bang over mo. the Wala number bang 2 mo. squad of Genji. โคตรเก่งเลยเฮีย I mean, ลอ I ส know ซี่ I predicted it, but Global, how are you doing this? It's ดู insane! ท่าดีใจดิ And on to these final moments, Genji tried and tried, ท่าดี even ใจ with มึ the งแข็งดี pushes. ว่ะบัง